Nouvel humain vient de nous rejoindre. Comment je fais pour enlever? Eric. Mais je suis sûre que je l'ai vu. Hallucination numérique. Et si on parlait d'autre chose? Va bien. Et puis ça va finir. Hein? Dans des trucs de pire. Bon, oublions tout ça alors. Censée être soumise et malléable? Bouge-toi! Ah, ces imbéciles veulent vraiment pas... Pas me gêner. Oh, du calme. On n'est pas comestible, on n'est pas des bonbons, on n'est pas bon tout court. Vous allez faire une indigestion. Oh, vous n'êtes pas des bonbons? Oh, je ne suis pas censé manger des choses qui ne sont pas au sucre. Y aurais-je ma place? Je vois pas pourquoi ce serait moins ta place que la mienne. Bizarre de Et... on pourrait être amis. puis Ami, le nouveau passage, Annette. t'es vraiment... Et puis Oh, dis donc! T'as raison. Tu sais, des fois tu peux être vraiment imprévisible. Le monstre était en réalité un ange de l'Éternel. Oh. Et que quiconque lui fera du mal sera entraîné dans les abysses glacés et Oh oui, je le sais bien. S'ils le croisent, j'espère que vos amis ne mourront pas d'ennui à subir ces interminables monologues. Cet homme peut transformer une simple... Qu'à proposer mieux. C'est ce qu'on fait. Mais t'as jamais ouvert la boîte à idées ou quoi? Pour être tout à fait honnête, je l'avais oublié. Je le savais. Oh non, j'ai oublié de demander un jouet pour enfants! T'es plus un enfant. Ah ouais? Un jouet pour adulte alors? Non, je te le conseille pas. Je peux vous aider? Se détendre, cette fois? Je peux enfin être tranquille? Je pense que tu peux, mais moi j'aime mes aventures avec du mordant. Dans ce cas, tu prendrais pas un petit bout de sandwich? Désolé, Jax, la démocratie a parlé. La démocratie, ça pue. Précis quoi? Pourquoi?